Ya, Jack, cia. Cia, Jack, terus. Ayo, Jack. Cia. Cia, Jack. Ya. Boleh, boleh, boleh. Stop, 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 stop. Boleh jo. Iya. Selamat pagi. Selamat pagi. Shalom. Damai di hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Salam kompak. Iya, oke. Apa kabar, Lo? Kabar sama deng kalamaring. Ada sehat-sehat. Ada bae-bae. Wah, bae-bae, lancar-lancar. Lancar-lancar. Pencernaan lancar. Pokoknya kalau lancar samua. Cuma tu dia yang nyak lancar. Apa le? Masih pagi-pagi dong, ngana so babilang le nyanda lancar. So tenga bulang dang kasiang tu. Oh, mate. Orang Manado bilang, "Oh, mate, oh." Oh, reken. So tanggal berapa ko ini? So oh, 17, kan? Eh, salah. Tanggal 15 re ini. 15, kiapa ada tulis 17 untuk le so ta iko. Biar jo, supaya lebih cepat apa? Lebih cepat dapat gaji. Lebih cepat habis bulan. Dorang bilang, so ini no tu, dorang bilang tu tanggal-tanggal tuur. Tanggal di atas, paling atas. So tanggal 16, no, apa so mulai turun. So mulai-mulai, toh. So maso di pertengahan bulan. Biasanya kalau tu tanggal-tanggal bagini, iya, itu di rumah jang barani sontong. Lantaran? Jang barani kore, jang barani cari hal, oh, jang barani salah basuara. Ah, so itu. Abis. No. So itu, dorang jang bilang, "Ih, kiapa sto ini ta pe kapala? Tiap pagi saki, tiap pagi saki." Lantaran kalau meitua, meitua kok jawab bacerita kata orang, "Kiapa sto ta pe kapala saki?" Lantaran tiap kita buka ta pe peitua pe dompet, aduh, kosong. Boleh talipa-lipa. So ni bulan apa, so ni tanggal-tanggal bagini tu dong ja bilang piring tarbang. Ya, UFO. Galas tarbang, UFO. Salah manyao, lah, manyala, apa, malayang tu piring. So itu lebe banya beli tau piring plastik, mangku plastik. Itu le, kang, supaya kalau leper ada le plastik, leper le plastik. Oh, iyo, ada. Iyo, itu kita ada rencana bagitu, atau piring black, kang. Cuma jang pake baju plastik, tumbus pandang itu loh. Bagaimana perjalanan hari ini, dang, dari Tondano? Ada lancar-lancar atau masih ada macet-macet? Riki Bato ngana bilang perjalan. Memang katu. Perjalanan ini. Ini kan baru kadua hari anak-anak baskola, lo. Oh iyo, baru 2 hari. Baru 2 hari. Jadi masih depe macet-macet. Oh. Kong untuk lia banya anak-anak. Kiapa anak sekolah banya di jalang atau? Bukang, dorang katu banya orang-orang tua. Oh, masih ja antar-antar katu, kang. Iyo, banya yang masih pengenalan sekolah, toh. Pengenalan. Apalagi kalau anak-anak masih SD kelas 1, loh. Masih mangere dorang bilang. Musti jaga. Musti jaga kalau lain kali ko orang tua lebe banya di dalam kelas daripada anak-anak. Iyo, kang. Iyo. Aduh, eh. Cuma maso di TK. Aduh, so mama atau pak di dalam. Ko adek ni mau di dalam. Sama. Kita le jadi painga dulu bagitu kita. Dulu. Oh, tadi mau skali tapi mama atau tapi papa musti tinggal. Oh, dorang pigi, ta pigi le. Sama deng Utu. Ma di dalam ko Utu jam, ma di dalam. Ah, ngana ini. Kase doi dang. Asik. Mama so tau. Kalau sekarang anak-anak beda, HP. HP. Kalau dong so pegang HP. No, apa? Oh, jang brani. Dong masih SD ini kok. Dorang te lebe lancar dari torang sekarang, toh. Iyo. Torang nintau tu mo buka tu apa, dorang so tau. Dong so tau. So lebe jago. Iyo, lain kali ja dapa, "Papa, mama, napa kata itu bagini?" Ngoni tau dari mana? Ih, so itu. Da lia di media sosial dang, toh. Ada sama deng Utu pe tamang skali. Dia da kase kemana? Dia bilang, "Tu, co ngana lia akang." Kiapa ini? Ngana lia akang tu di, kita da kase di HP. Tu lebe banya tu di SD dang, salah satu SD di Minahasa. Depe anak sekolah di luar, depe mama deng papa tadi tu di dalam. Ya ampun. Utu bilang, "Ya no, so tabobale ini." Mar ya so bagitu kelas 1 lo, bagitu to. Mar jang talalu manja le. Masih maere-maere. Jadi depe suka, depe mama le dudu deng dia. Aduh, biasa bagitu kwa, kang. Iyo. Ya kasiang. So musti bawa kursi dari rumah itu, cadangan. Mar nyanda macet-macet dang dari Tondano kamari. Tondano sampe Tomohon lo nyanda, Tomohon. Aman-aman, lancar-lancar. Tomohon, to Manado nya, cuma kalau serta pe maso kamari Manado. Tau jo tu di Bumi Nyiur situ to. Nah. Pe belo kamari dari Ring Road. Oh iyo, memang depe tampa situ. Depe tampa, depe tampa. Mo maso, Taporop. Mo nae SMA 7. Oh, apalagi di situ. Taporop. Memang. Mar ada depe petugas to, banyak kok depe petugas. So itu kok heran le kok ni petugas-petugas. Cuma ada di perampatan, pertigaan, di sekolah-sekolah kok kase akang ke sana. Tu laeng blum bangun sto. So ada, ada. Oh, so ada. Pas di maso pertigaan lampu merah, turung-turung ke sana apa, Utu kong ja kaluar dari situ. Ah, maso 17 Agustus, ada baru turung tu bapak. Mar dia langsung, cuma satu kali dia Utu dengar dia prit. Sudah, iko pigi. Nda, dia langsung kase kaluar HP, dia langsung foto. Ba dolfi. Langsung ba dolfi. Ba selfie atau apa itu. Heran kan? Plus dia ator dulu tu jalang supaya tu arus kendaraan nyanda. Biasa. Dia langsung kase kaluar HP. For bukti dang, toh. Sama jo anak-anak SD. Ya, do eh. Selalu buju deng HP. Iyo, toh musti kok sebenarnya ator dulu. Ator kase lancar dulu. Iyo. Nah, paling Utu hampir terlambat. Dia lah cuma ada baba HP. Kecek, kecek, dia langsung foto dua tiga kali. Cuma dia seorang diri, so. Cuma dia sandiri, banyak komang. Tau le, baru abis penerimaan, belum sto jadi bertugas kalau baru polisi-polisi kan baru abis penerimaan. Oh, iyo, kang. Iyo, tu hari dang torang da bilang. Serta maso kamari pertigaan, ada polisi. Ada lagi. Ah, mar serta maso di SMKK situ, di bawah sini. Nyanda ada polisi. Mar, kita lia kok di Teling situ, toh? Iyo. Dari dulu sampe dulu. Nah, sampe sekarang. Bah, begitu jo. Ya, musti kase akang kok, apalagi sekolah-sekolah yang ja banyak skali depe anak, depe murid-murid. Rupa nimbole mo atasi dang tu kemacetan di situ. Kiapa, kang? Ah, depe jalang so kacili sto situ. Atau kase ka sana. Depe parkir sto lo lei. Hah? Kiri kanan tu jalang. Oh, kiri kanan. Anak-anak kan banya ja baskola situ, orang tua lei bawa oto. Bawa oto. Bawa motor. Cuma inga deng anak-anak skola lei kok ja bawa motor, kang. Aduh, kasiang. Ya, no, so mar katu so bagitu tu. Padahal sekarang, kalau mo pikir, kang, so pe banya tu petugas-petugas polisi, Pol PP, ada dinas perhubungan. Mar rupa bagimana, mo kas ilang tu kemacetan rupa stenga mati, oto kok so lebe banya lo. Motor so lebe banya, jalang so lebe kacili, jalang so lebe sadiki, jalang nya tatamba-tatamba. Nya tatamba. Ngana mo tamba bagimana le tu penduduk so lebe banya. Itu le, kang, nintau mo biking bagimana ini. Ngana mo biking jalang tol, stenga mati tu. Mo biking jalang layang. Cuma palinggir tu yang malayang-layang. Cuaca di Tondano bagimana? Bagus? Bah, sama jo bagini le. Oh, bagini le, kang. Soalnya ta da lia kwa tadi Tanta Linda, ih, pim, Tanta Linda so bajalang di sawa-sawa ta lia. Aduh. Dia ada cek orang punya. Oh, ta da cacar dia bagini. Ada nda Utu ini, eh? Aduh, ini kong Utu ada bajalang le deng. Dia ada cek orang pe padi, sto. Oh, ada jalan sehat kote. Jalan sehat. Mar buka main le kok, kang, ini kan sebenarnya dang Utu pe maksud. Ini kan polisi-polisi kase ka sana kok di apa, di sekolah-sekolah. Iyo, tempatkan berapa orang, cuma dua orang atau tiga orang. Atau bukan cuma polisi, deng dinas perhubungan. Dinas perhubungan kase, atau kase ka sana Pol PP. Nah, Pol PP juga, bantu akang ka sana. Berperan juga. Iyo. Betul, betul. Apalagi dorang banya babadengar, babadengar baober tu, bantu akang ka sana. Jang ngoni le kasiang kok cuma pe maso ka sana, cingklong itu, apa itu ja ba, apa dong ja bilang itu? Henki. Absen. Absen. Sekarang kan absen, mana lo, ada kok tu absen kan, oh, da ba absen. Ada kok absen melalui ngana pe foto. Iya toh? Ada sekarang le absen online. Jadi kalau ngana so ditampa ngana pe kerja rupa polisi, tentara, dinas perhubungan. Iyo, boleh ba absen di situ. Kalau ngana dua orang lo, rupa torang dua bagini. Ngana bilang, "Lo," kita bilang, "Lo, ngana foto akang kemari." Iyo, supaya to so dapa tau, torang dua so di tampa kerja. Iyo, abis ngana foto lo, torang pi smokol dulu lo. Oh, iyo, kalau absen-absen sekarang kan so canggih to, nya rupa dulu. Eh, nanti tanda tangan akang pa kita. Sekarang abis bafoto lo, kita foto pa ngana. Iyo to, umpamanya torang da baator lalu lintas. Baku foto dang. Iyo. Abis itu, jadi abis torang dua baku foto, torang pi smokol dulu lo, iyo. Paling Alo tanya, kong dang, kong kalo terjadi kemacetan, nanti dong ator sandiri. Torang belum smokol. Jadi seolah-olah merupakan dang. Iyo, yang penting banyak kok tu bagitu tu lia. Yang penting ngana pe tugas utama sudah terlaksana. Sebenarnya. Sama deng tu hari no kita da lewat. Ta bilang, "Ih, kiapa ni petugas dia so ambe HP, oh, dia mo foto sto." Kita tu so bagus-bagus di bajalang. Iyo, tau kote dia da ba selfie. Itu katu sekarang kan so lebe canggih. So lebe canggih, iyo. Jadi dia nyanda perlu mo datang sto di dalam kantor. So serba tombol-tombol kwa sekarang to. Iyo. Eh, mar katu, rupa so talalu lama sto, torang mo menyapa dulu. Eh, iyo. So bacirita. Bae dorang da bilang salam-salam. Selamat pagi samua. Selamat pagi. Iyo, yang ada mo badengar di radio kacili maupun radio basar. Iyo. Ah, kecuali badengar di radio rusak, capat pi beking. Iya, toh. Yang ada badengar di oto, iyo, toh, di pasar-pasar, di motor-motor, pasar-pasar, di terminal-terminal. Iyo. Di rumah-rumah, no? Iya. Di rumah-rumah, rumah tangga, maupun nyanda da tangga. Bagitu. Dari atas dulu le kote, kang. Iya, torang pe pemerintah. Torang pe Pak Presiden, wakil presiden, iya, menteri-menteri, kabinet merah putih, kang. Iyo, belo. Torang pe petinggi-petinggi negara, no, pokoknya. Anggota-anggota dewan. Anggota dewan, di daerah, pusat, gubernur, iyo, pa torang pe daerah katu Sulawesi Utara, no. Wali kota, wakil wali kota, bupati, wakil bupati, iyo, camat, lurah, iyo, kepala-kepala lingkungan. Maweteng-maweteng. Iyo, samua. So musti menyapa katu, toh? De torang pe lansia, lo. Oh, iyo, kan, tong pe lansia, yo, musti bilang akang, oma, opa, nyong-nyong, om-om, tanta-tanta. Iyo, anak-anak muda. Nona-nona. Deng ade-ade le katu. Ade-ade samua. Dong ja maraju kalu dong ja, aduh. Musti lo, musti ja bilang. Ada do tu bagitu, kang. Cuma mo bilang katu ada, Utu pe oma selalu babadengar, Oma Caroline yang ada di Tomohon. Aduh, mantap, Oma Caroline. Pangbadengar skali. Oh, duh, duh, duh. Selamat pagi. Selamat pagi, Oma Caroline. Ada minum kopi ini. Ada minum kopi, kong makang cucur lo. Oh, sadap skali. Gaga itu. Sama deng tu oma deng opa di Bitung sto, kang, tu hari kalu nya salah. Oma opa di Bitung. Saki gigi riki bae lantaran da dengar Baober. Aduh, eh. Banya di Kotamobagu, di Tondano, pokoknya samua yang ada babadengar. Di luar, sampe deng di luar angkasa, kalu dong ada data, dong boleh mo dengar pa torang. Iyo, lantaran kan RRI sudah di ujung jari. Oh, iyo, di mana saja boleh mo dengar. Boleh mo dengar. No, apa dang? Selamat pagi, harapan ada sehat-sehat. Iyo, semoga ada bae-bae samua. Semangat, biar tanggal bagini. Biar tanggal tuur, cuaca somu-somu, mar torang pe badan, torang pe pikiran jang beking somu-somu. So musti fokus. Musti fokus bae-bae. Fokus ke depan. Memang banya katu no tu torang mo beking, toh? Banya. Mar, walaupun kadang-kadang memang tong pe rencana nyanda sesuai deng tong pe harapan. Betul. Nah, kadang-kadang itu namanya katu dong bilang rencana. Iya, toh, rencana, oh, apa ngana pe rencana kerja hari ini? Ini, ini, ini. Ah, itu. Kong sadiki jo. Mar samua dari rencana yang torang rencanakan, saldo yang menentukan. Toh? Dorang bilang, "Ini no, jari dua kose bakuti-kuti, dua jari kose baku goso." Kalau itu kok na yang menentukan samua. Itu le, kang. Cuma katu torang pe kesehatan juga lo. Oh, iyo. Iyo. Kesehatan, betul. Biar kuti-kuti banyak, kalau kesehatan nya menunjang. Apa dang? Iyo, sama deng nyanda jo. Mar lengkali le kwa orang-orang ja bilang, "Ada doi deng nyanda kurang sama jo." Ah, itu. Lantaran? Mungkin so talalu serakas to, atau so talalu, so talalu banyak, banyak so talalu banyak, ada doinya, stres, nyanda doi stres. Iya. Aduh, bagimana le ini? Mar katu so musti, kalau memang ada doi, torang musti ator ke sana bae-bae. Oh, iyo, so musti ator. Jangan talalu, dorang bilang, jangan talalu hemat, jangan talalu boros. Betul. Iya, toh? Rupa dong bilang, belanja sesuai kebutuhan, kebutuhan, bukan keinginan. Asik sekali. Gaga sekali itu kata hari ini. Iya, toh? Musti belanja sesuai kebutuhan. Kebutuhan. Jangan keinginan. Karena lengkali rupa tu mama-mama toh, ja ka pasar, "Oh, kita so rencana mo bli ini, mo bli ini, mo bli ini." Mar ternyata sampe di pasar, lewat samua. Lewat. Sama jo no, yang mo maso toko di mall. So bilang, "Aduh, oh, cuma kong bajalang-bajalang." Bajalang-bajalang, kong cuma mo lia kous dua biji. Napa di sana kong ada baobral? Aduh, pe sampe ke sana, dia langsung lia, "Aduh, rupa tas, rupa bagus." Rupa gaga itu no, kang. Langsung. Berarti tu mata so musti So musti bae-bae. Mata menjurus ke depan. Eh, mar tu kalamaring. Apa? Aduh, biking tako tu kita, ada pulang abis dari sini dang pagi-pagi. Kiapa ngana? Kita da lia, aduh, kita kan di motor to. Ta da bajalang, ta tu so bapalang. Bapalang skali, biar akang tu di blakang balambat. Iya, kong? Ada baku iko deng kontainer tu. Aduh. Aduh. Kontainer da maso kota? Iyo. Aduh. Maso kota. Ya, no. Itu bayangkan dari kita da bapanta pa tu kontainer itu dari Tikala situ. Ah, jangan ale ko, mau motor ko iko-iko panta. Nah, itu le. Ta mo cari lewat, ta tako, pe pai skali. Panjang le itu, pe pai oto kong pe tinggi. Oh, da muatan. Ada bawa no depe kontainer pokoknya. Kong? Kong ada orang te pa depe di atas ada orang. Iya. Ta nintau kiapa dia di situ. Ator-ator pohong sto. Itu no. Jadi kita pe iko-iko bagitu, to. Iya. Bayangkan dari Tikala sini ka jurusan Kapal Ampa sana. Aduh, Tu masalah tu oto kontainer, nyapa apa mar tu kasiang tu itu kabel kwa tu. Kabel-kabel, kang, so banyak sekali. Rasa-rasa so mo di lante no. Kalau dia lewat, ya putus, lebe putus. Kong pas dia lewat kalamaring taberenti samua. Wah, memang tu kabel so stenga kontainer. Ada kok biasa dorang ja ator lo tu di atas. Mar ta lia kok tu kabel-kabel kalau dari arah sini dang, dari sini ke Palampas sana. Tu kabel pende-pende. So itu no. Tu ja malintang jalang dang. Sudah kalau di pinggir nyapa apa, mar kalau dia malintang jalang. Sebenarnya le kok tinggi. Ini nintau le dinas mana yang mo tertibkan itu. Mo tertibkan tu kabel-kabel. Kabel-kabel, so ada kabel telepon, so ada kabel tu apa dorang bilang? Apa itu tu ja ba telepon-telepon dang. Oh, iyo, iyo, tu apa, for kabel-kabel apa, telepon, kabel Telkom, iyo, so samua listrik. Kabel listrik, kabel apa le. So itu tapi dalam hati, kalau kwa dekat rumah, kalau di muka rumah, ta so mo jumur akang baju. Iyo. So itu ator ke sana. Beking rapi. Banyak. Aduh, so jadi daerah kabel. No, apa dang? Tempo apa so mo jadi? Biasa ada Hari Kebangkitan Nasional. Nintau ada Hari Kabel Nasional. Mar ta rasa bukang cuma pa torang sana. Di mana-mana ta lia ada le tu kabel-kabel ja maraya-maraya di jalang. Pa torang jo untuk jo kalau ba turun kamari dari Tomohon sampe Manado, so banyak sekali kabel da putus. Odo, bahaya itu. Iyo. Torang kan nintau ini kabel apa ini? Kabel apa? Strom ini, telepon atau kabel apa ke? Iyo tu. Itu no, tapi masuk. Itu makanya tu kita da lia kalamaring tu. Tu orang da badiri dang di atas oto itu. Ta bilang, "Odo, ngana tasingga, ngana nintau ni kabel apa, ngana pe pegang mo ini kong dia kabel strom, abis ngana." Aduh, itu so musti ator jo ko ka sana. Deng tu orang bapasang-pasang kabel, jangan cuma ngoni lia, yang penting so tapasang. Itu no. Banyak tu bagitu no sekarang dapa tu jo pemandangan yang tidak elok, tidak indah. No, apa dang? Deng lengkali le kok ta ja lia, bukan cuma kontainer to. Kontainer memang so tinggi. Mar ternyata ada le tu yang lebe tinggi. Tu dong ja muat-muat barang dang. Iyo, oto-oto apa, so ja lewat dari depe batas. Iyo, so lewat batas tali. Aduh, dapa tako le ngoni. Ada, apalagi ada tu dong ja lewat tu apa, tu tong aer. Dong ja susung sampe tinggi-tinggi. Apa anu dorang bilang, tu ja tong-tong aer tu. Tong aer, iyo. Dong ja se bakusung. Ta bilang, "Aduh, kala ni kontainer pe tinggi, tinggi skali komang ini." Mar memang katu tong-tong aer itu kalau dia belum isi, sama deng dorang pe bilang to, tong kosong berbunyi nyaring. Iyo, memang ringan, mar kalau so talalu tinggi bagitu do, kong dia tasangko di kabel, dong kan nya ja tarkira ini, mo kanal nda ini. Bukang cuma kabel, deng pohong-pohong. Deng pohong-pohong ta lia. Aduh. Ator ka sana. Supaya katu torang dang, kalau torang ator to keindahan kota supaya aman dang. Aman. Deng rapi dapa lia, bersih, rapi, gaga bersih. Ya, kalau samua katu diatur dengan baik, cuma le ko mo bilang, tadi Utu lewat kemari, torang ini mo bacerita ini kenyataan-kenyataan to. Ini sesuai dengan sesuai dengan torang pe penglihatan, ada dengan pendengaran, iyo to, dan perabaan. Apa itu, no? Lewat kemari di bawah sini. Kiapa? Di bawah sini SMKK. Kiapa? Mo bilang jo ko, ya ada kelengkali ko, dia bilang, "Malo rasa bagitu pa depe kepala sekolah." Bilang jo ka sana. SMKK di bawah RRI sini. Aduh, tadi belum lagi 5 so jam 7 oto lewat kemari. Depe anak sekolah tafiaro di jalang. Tafiaro. Padahal ada guru satu untuk lia badiri di muka pintu. Mar paling depe pintu so kunci itu. So kunci lo. Nintau maso jam maso ko jam berapa so SMA, SMK. Itu yang kita tahu kalau pas kita pe kacili ko di situ, dia bilang, "Papa, jam 7.15 so kunci tu pintu." Ya, so itu tadi belum jam 7 do. Belum jam 7? Belum jam 7. Oh, tolong. Utu ja lia dang, kalau Utu ja lewat, tu anak-anak, tu pintu so takunci, tu anak-anak kasiang so tafiaro. Mar so tafiaro di seputar situ, so pemandangan yang nyanda menyenangkan itu, no. Itu sebenarnya ko aturan katu. Sekolah situ memang ada aturan. Jadi terlambat, ngoni musti bagini. Sebenarnya ini, itu bukan kepala dinas. Iyo, mar salah kwa kalau beking bagitu dang to. Mo hukum, mo straf tu anak-anak, nyanda mo se maso, akhirnya dong tabiar di luar. Tabiar di luar. Abis itu serta dengar kamari, oh, so bakalae. Bakalae, tawuran. So tawuran. Nah, mo beking bagimana? Sapa pe salah? Lantaran orang tua tahu kan, dorang so melepas si anak pi sekolah. Iyo. Bukang sampe di sekolah tutu akang pintu. Memang katu so terlambat. Iyo. Mungkin sto. Mar tadi belum jam 7. lucu no, Utu lewat, so banya skali anak-anak di, Utu lia sudah no, ada dorang kwa ada dua pintu, pintu yang pinggir jalang, deng pintu maso skola. Iyo, itu kwa pintu maso deng pintu kaluar. Oh, so itu kwa lia-lia, pemerintah li, ja kase himbau, dinas pendidikan. Iyo. Kalo mo beking skola, jangan nyanda halaman. Iyo to, beking kamari skola ada depe halaman, supaya tu anak-anak terlambat, mar, kase ke sana. Kalo mo bilang tu di situ, komang depe halaman pe basar, di luar basar, pe panjang, kong depe di dalam lei pe basar. Iyo, kalo memang dong terlambat, straf jo kase badiri di, apa, lapangan to. Nyanda usah mo straf dong di luar. Ngoni di situ. Iyo to, supaya beso ini ada dorang bilang apa kote itu, ja kase depe efek jera. Depe efek jera, iyo, betul. Nah, deng kita lia lei kwa di tampa di bawa situ, ada dang tu dong ja bermain-bermain apa kwa dong. Oh, tu tampa barmain dang. PlayStation. Ah, iyo. Musti ja lia apa dong bilang, warnet ka apa? Iyo. Musti anak-anak so ja takumpul situ dorang. Mas, kalo jam skola jangan kase bakumpul situ. Iyo, bagus kwa kalo ada guru, tu guru-guru langsung pigi di situ kwa user pulang pa dorang. Ada satpam to situ. Iyo, musti katu ada dorang apa, musti jangan kalo torang pe jam-jam skola, memang sebenarnya dulu pernah ada tu rahasia jam skola. Nah, oh iyo, dulu torang lei bagitu. Utu nimbole pake, nimbole pake seragam skola, ngana bajalang ka 45. Ngana pi bendar. Aduh. Sekolah di mana, kang? Iyo to. Ah, langsung laporan ke sekolah, sekolah pangge orang tua. Orang tua langsung tanya. No. Ngana so mo kaweng atau belum? Mar kalo pa kita pe jamang dulu lei kwa kurang tu babagini. Cuma ini rupa banya no. So dahsyat komang dorang ini. Mungkin so ada lei skola-skola apa, mar Utu, kalo Utu mo lewat di situ dang, di tampa-tampa skola bagitu nanti no. Yang penting katu musti ada tu anak di, umpamanya dia terlambat, dia kan lei nimau mo terlambat. Sebenarnya nimau mo terlambat. Mar lengkali lei kwa kan rupa ja basengaja dang. Iya. Sengaja ja datang terlambat supaya jadi apa, eh? Iya. Jadi bahan perhatian dang dari depe tamang-tamang laeng. Itu to. Iyo, napa dong kurang itu, depe topik kata hari ini apa? Iyo, kote. Itu makanya. Torang so asik bacirita, kasana kamari, kamari kasana. Itu dari tadi kita ada mo tanya pa ngana, macet nda dari sana, dapa tahang nda dari sana? Nyanda, cuma banya polisi di pertigaan, perempatan. Nintau kalo skola-skola, kalo so ada, mar Utu da lewat di berapa skola nyanda ada. Oh, bagitu. Jadi ini cuma kalamaring lo. Kiapa kalamaring? Utu dapa tahang waktu pulang. Ternyata kote ada sweeping. Ah, itu tong pe topik no ni hari. Oh, Utu da lia dorang da pasang akang apa, apa di jalang, papang. Maaf, perjalanan Anda terganggu. Sebab saat ini akan, apa, kami akan pemeriksaan, operasi patuh. Utu bilang, "Aduh, pas ini." Makanya. Pas dorang ja arahkan ke sana ya, ke sana, ke sana. Utu bilang, "Pas." Utu pe mata, kiapa kong dapa tahang dang? Utu pe mata ini sadiki kabur. Utu bilang, "Mungkin abis operasi patuh, operasi katarak." Operasi patuh kote lo. Jadi ngana musti patuh. Ngana pe surat-surat kendaraan. Pokoknya samua, samua musti. Musti lengkap. Musti apa, musti lengkap dokumen, to. Musti pake helm seni, to. SNI lo. Eh, SNI kote itu tapi maksud. Utu lei cuma tau SNI, nintau apa depe kepanjangan. Buatan Indonesia, to. Oh, iya. Aku cinta buatan Indonesia. Baru ada lei kan tu ja babonceng-bonceng lebe dari anam. Tiga. Eh, tiga. Sedang anam, sedang tiga dapa loku dah, kalau Oh, tu anak-anak sekolah. Anak sekolah. Dong ja bacoba tu. Apalagi kalau dong ja nae mikro tu. Iya. Biar di dalam masih kosong, dong badiri di pintu, bagantong, tabla odong. Serta jatung, kasiang yang sopir mikro. Bilang oto pe salah, bilang jalang pe salah. Jadi memang torang katu musti himbau. Sekarang mulai kalamaring tu operasi patuh. Iyo, semua 14 hari sampe tanggal 27. Iyo, jadi dalam kalamaring. Berarti ini operasi patuh iko-iko pendidikan. Kalamaring lei kan mulai anak sekolah. Oh, iyo kan. Betul, betul. Serentak se-Indonesia. Serentak seluruh Indonesia. Mar, bagini tu. Ini terkait deng tong pe topik dang to, Operasi Patuh Samrat 2025. Operasi Patuh Samrat 2025. Nah, sekarang bagini. Otomatis itu pengguna kendaraan roda dua, roda ampa atau lebe, dorang so mo basiap. So itu, no? Coba kwa kalau ja beking operasi, mo beking sweeping, jang bilang-bilang. Ah, kalau mo bilang sama deng nyanda. Iyo, kalau ngoni bilang sama deng, oh, di sana kote mo ini, tong siap jo. Pake ini, pake itu. Deng so mo baku telpon. No, ngana mo pi mana? Jang lewat sana, ngana. Oh, kita mo pi Lembean. Ngana iko jo Uluawan. Kong ngana turung Paslaten. Lantaran di Airmadidi ada operasi patu. Ah, iya, so mo baku kase inga dorang to. Co langsung, tiba-tiba dang, nyanda usah kase tau. Nya usah kase tau langsung. Kalaupun ini untuk bukti dang, bukti dorang pe kerja, khusus jo di lingkup dorang. Iya, yang baku tau. Dorang deng dorang jo yang baku tau deng pusat dang. Heeh. Nyanda usah bilang dang kase umum supaya, ih, pas pe bajalang. Pas bajalang, iya. Aduh, ya sudah, sudah patahang. Supaya katu samua tertib di jalang. Iyo. Ada berapa sto dorang da bilang, tu kalamaring Utu da bacerita deng, ada lapang. Ada sekitar lapang. Jadi ngana, sekitar kurang lebih lapang. Jadi nimbole minum minuman keras, Ah, iyo. Surat-surat musti lengkap. Lengkap. Ngana musti pake helm kalau mo nae motor, bagonceng nimbole lebe dari satu. Jadi cuma babawa deng tu bagonceng. Kalau ngana so batiga, nah, itu bilang kalau dia pe anak, nah, itu no. Iya. Itu no kasiang. Dia pe anak nyanda apa-apa. Mar umur berapa dulu? Mar tetap, tetap yang namanya lebe dari satu. Iya. Iya. Biar tu masih bayi. Kalau dia pe anak umur bagini lo, masih boleh. Mar dia pe anak mar so umur 30 mar belum kawin. Mar dia pe anak tu, iyo tu ternyata. So. Deng yang kita ja herang sekarang, apa lo? Itu soal apa, lalu lintas. Itu nyanda ja pake apa kote tu di belakang tu besi, tu seng plat nomor. Plat nomor. Dorang orang Manado ja bilang pake DB. Rupa so apa, eh? So zaman dang. So itu. So musim. So jadi dorang pe model. So jadi model. Dorang bilang, "Ih, ngana pake," tau jo tu anak-anak muda sekarang. Ada bukan cuma anak muda, deng orang tua berjiwa muda. Baru dong so formak-formak dong pe motor kase pende, oto kase pende. Knalpot kase babunyi karas. Ah, apalagi tu dia. Deng tu ja lawang-lawang ara dang tu. Iya. Aduh, pe banya tu ja lawang ara tu. Banyak, banyak sekali. Banyak, ta bilang, "Aduh, ngoni nya tako, kang." Serta baku apa, baku ada kecelakaan kacili, baku veto. Padahal dia tu salah. Itu no yang kita heran. Tu plat nomor kok tu bagus lo, betul ngana kase inga. Plat nomor, nya ja pake plat nomor di muka deng di belakang. Di belakang. Itu jadi kan bahaya itu. Bahaya sekali. Ngana nintau to, iyo, oh, ini kote polis, apa, oto pancuri atau motor pancuri. Oto atau motor bae-bae atau nya bae-bae dong ini. Musti kok samua musti kase lengkap. No, apa dang? Musti kalau polisi-polisi itu musti loko sama pa dorang. Jangan pandang bulu. Iyo, bage samua. Suruh dia pulang. So pulang dulu ngana. Pi ambe ngana. Oh, tapi ada lupa kok pasang tu di belakang. Pulang, kong ambe, kong pasang. Pulang. Baru kase pulang depe SIM deng STNK. No, apa dang? Bagitu kwa. Kalau perlu tu, kalau misalnya tatinggal, dia bilang pulang, apa, tatinggal, itu motor se tinggal situ kong ngana pi ambe. Ngana pi ambe. Ta mo lia kalau ada. Kalau dia pe knalpot brong, ngana buka di situ, kong ngana pi ambe tu, ngana pe knalpot apa dorang ja bilang itu. Ada tu lengkali dong langsung ja gergaji kata. Iyo, di Tondano itu tu. Oh, iyo. Langsung. Dong gergaji, eh? Dong gergaji. Odo, sayang itu, eh. Pe mahal itu. Komandan Bota. Udah. No, kong kiapa dang? Bae-bae, mar depe hati. Mo biar bagaimana kan tugas. Iyo, yang namanya tugas tetap harus dilaksanakan. Berarti itu brong-brong itu, toh? Itu sebenarnya for apa dang kok sebenarnya? Biasa loh. For kok pake balap-balap sto kok itu kan, mar dorang perjualbelikan secara bebas. Itu kok sebenarnya itu for dorang bilang action show. Oh. Iyo toh. Umpamanya anak-anak supaya dapa dengar, bung. Aduh, kita le pernah bawa motor bagitu, aduh. Ternyata sadap memang kalau dia bawa motor kong. Cuma knalpot itu keras, motor lari pe plang skali. Itu no, itu yang kita heran. Deng bagini le, bukan cuma apa, ini mikro-mikro. Mikro-mikro. Torang so musti kase tertib. Kiapa? Lantaran, aduh, so banya. Lengkali depe, dia mikro-mikro so tua, deng depe apa so mo rata deng jalang. Ah, itu no, tu dong ja biking ceper. Ceper depe nama. Aduh, kasiang. Blung le tu, apalagi kalau dong so pake sound system kong, aduh, so kurang sama deng diskotik berjalan. Depe speaker dorang taru di blakang. Di luar lagi. So pe tinggi skali. Kong di bawa itu so pake toa. Iyo, itu ja pake-pake bagitu kan tu orang pongo. Orang pongo tu ja bagitu to. Mar so musti kwa, torang pe petugas-petugas, so musti ada penertiban, apalagi ini operasi patu to. Deng itu musti kembali ke torang katu. Torang pe kesadaran masing-masing to, untuk kenyamanan bersama lah. Kenyamanan bersama. Untuk keselamatan torang pe diri sandiri juga. Iyo, betul. Itu katu torang nyanda mo mester ngoni pake kamari ngoni pe oto ceper atau ngoni pe speaker, ngoni yang beli. Cuma baku inga. Baku inga, iyo. Serta jadi apa-apa, ngoni pe diri yang mo kanal, to? Sebab coba kase pulang kemari dengan tu oto dang pe standar. Iyo, to? Kase standar. Kase standar. Sadap le ngana mo bawa, orang le manai sadap. Kecuali ka mo ada pertandingan, event, atau apa, boleh. Ngoni beking bagus-bagus, to? Mar ya so bagitu, no. Memang katu kalau bagus, no, pemerintah dalam hal ini dari kepolisian da beking ini operasi patu. Deng kalau perlu, jangan cuma karena ada operasi patu, baru mo patu. No, apa dang? Baru mo dengar-dengaran. Iyo. Biar nya ada operasi, ada sweeping, dengar-dengaran kwa. Dengar-dengar. Deng samua le kwa. Bukan cuma masyarakat pemakai kendaraan tu ja bilang, dengar-dengaran. No. Deng ini petugas-petugas dengar-dengaran. Nah, kadang-kadang so dengar kamari, aduh, ini rupa ta pe kanalan ini tu bakamari. No, apa dang? Dia bilang, "Aduh, dah, depe knalpotnya ganti." Dia pura-pura bale blakang. Iyo to. Dia lia, aduh, pas na alo dapa loku, dia pura-pura, "Eh, kiapa komandan tu sana dang komandannya Prit?" Ya so lewat. Ah, padahal sudah. Yang mana? Yang mana? Yang mana? Ya so lewat. Ngana kok so biking bingo pa kita? Iyo, tadi kok ngana nyanda bilang waktu dia masih jauh. Apalagi tu ja bawa oto atau bawa motor kong so bobou, apa dong bilang, bobou goraka dang tu. Pongseho. Pongseho. Aduh, itu kan bahaya. Aduh, lebe bahaya. Dorang polisi-polisi sekarang itu penertiban itu nah, tu ada di lain delapan item itu lo. Oh iyo, ada depe poin di situ. Ada depe poin-poin. Bagitu. Jadi semua, masa kok ngana mo bawa kendaraan dalam keadaan mabuk? Itu no. Iyo to, itu kan dorang bilang apa? Cari hal sandiri. Iyo. Itu ngana mo maso got, mo suka maso got. Bisa-bisa ngana menyebabkan kecelakaan. Oh, so pasti itu. Sedangkan kecelakaan sandiri setengah mati. Ah, sele nyanda bobou pongseho ngana. Iyo. Lengkali mo tasiguju, apalagi ngana bagitu. Ngana mo bobou bawang putih, ya berarti ngana baru abis beking nasi goreng. Itu no. Mar torang mo break dulu, kang. Iyo, aduh, so asik bacirita. Torang kote so talewat sedikit. Jadi torang pe topik hari ini tentang Operasi Patuh Samrat 2025. Boleh juga no, kalau ngoni mo ba SMS, WA, atau mo kase komentar di YouTube. Iyo. Iyo to, silakan. Boleh di luar-luar topik. Informasi lain. Informasi lain. Yang penting jang pinjang doi lo. Iyo to. Ini pinjang jo di apa, koperasi yang baru itu. Merah putih. Iyo dang, eh. Oke. Nanti tong bale ulang. Iyo. Yo. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat. RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, torang so bale ulang. Jadi torang pe topik ini hari, Operasi Patuh Samrat 2025. Oh iyo. Tu kita lei kote ja dapa inga, tu. Kiapa? Itu anak-anak sekolah dang. Kalu tu lalu pernah ada penyampaian informasi bahwa mo dapa sidak ni sekolah-sekolah. Sekolah-sekolah mo sidak? Oh, mo sidak. Dari mana? Dari siapa yang mo sidak? Iyo, ini Operasi Patuh Samrat kan depe sasaran juga itu. Anak-anak sekolah. Anak-anak di bawah umur. Yang bawa-bawa kendaraan. Ah, itu. Banyak kan sekarang anak-anak sekolah bawa-bawa motor, toh? Iyo. Belum cukup umur. Memang ngoni so tau, so lincah. Iyo. Mar belum cukup ngoni pe umur. Belum da SIM. Tetap nimbole. Iyo, pe banyak kan sekarang. Tetap ada depe ketentuan-ketentuan katu. Iyo. Ada lei kok, lengkali tu orang-orang tua lantaran so talalu sayang anak. Mungkin, padahal sayang salah, sayang salah. Sayang salah sebenarnya. Mungkin katu dong pikir, "Ah, pigi jo, mama, papa le da sibuk." Iya. To? Pake jo motor, bawa jo motor. Huh, napa bli motor? To? Iyo, kasi nintau katu sebenarnya, aduh, bahaya skali to. Ada kok tu orang tua beberapa, aduh, baku rekeng, baku rekeng, baru dia pe doi oto mo ka sana, bae ta so bli motor. Pigi bale, bae ko sa bli motor. Boleh, kalau dia nyanda sekolah, boleh ta pake pi pasar. Itu no. Iyo, tu boleh kata, boleh pe tua kasi pake ba ojek. Iyo. Deng ini Operasi Patuh Samrat 2025, sabantar mo ada forum Kawanua, mo ada dialog. Ada dialog, ada narasumber. Mo bacarita deng torang pe pemerhati sosial. Tong pe Bung Taufik Tumbelaka. Ah, Pak Taufik Tumbelaka. Rencananya dia. Sabantar, ada rencana dia kong. Depe host. Depe host, torang pe host terbaik, Bung Hendra Asa. Bung Hendra. Mantap. Mas Hendra. Mas Hendra Asa. Mas Hendra. Mayor Hendra. Mayor Hendra Asa. Asik. Semua mulai babaca jo. Baca dulu ini. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga, pagi. Om Utu deng Om Alo dari Mariana. Oh, Mariana. Ada mo bilang kwa. Apa, Ren? Kalamaring kan Apa? Hari ulang tahun Kota Manado. Kota Manado. Kong kalamaring ada gerakan pangan murah. Oh? Dalam rangka hari ulang tahun Kota Manado. Pangan murah, eh? Iya, pangan. Mar, Om Utu deng Om Alo. Kiapa? Pe bagimana kwa? Pe botu do ni pemerintah Kota Manado. Kiapa? Kiapa lai? Iyo. Cuma do kase pangan murah cuma baras. Cuma baras. Kita tertarik deng salah satu Ada kase ibu, komentar. Dia kase komentar. Iya. Mai, kita kan salalu bola-bale Manado, Bitung, Manado, Bitung. Dia bilang, "Kasiang kita cuma prihatin itu sampah. Sampah-sampah di pante." Aduh. Oh, banyak rupanya sekali. Pernah abis. Nyanda akan pernah abis. Iyo, eh. Kalau tidak ada kesadaran dari masyarakat. Nya, kage tu TPA so pindah di pante tu. Hah? Iyo. Tu hari kan tu ada so tutup kan sana, so full to tu di apa sana, di Tuminting situ so full. Biar so full, dorang cuma ja bilang, "Eh, so full, so mo pindah di mana?" Baru nyanda Dong so pindah di pante berarti. Tau so pindah di mana, tu pante tu, no. Iyo, so pe banyak kata kwa tu sampah-sampah, no. Mar nyanda mungkin, lo. Nda mungkin, kang, masa du di pante, kang. Masa katu pante itu. Mar itu katu, no. Itu pante itu atau laut itu bukan tempat sampah terbesar di dunia. No. Ya, itu torang wajib bersihkan pantai supaya ikan-ikan menjadi bersih. Bersih. Torang juga mo konsumsi Torang mo makang pa dorang juga bersih. Sehat, to? Sehat. Jadi itu dia prihatin katu soal sampah. Ah, itu jadi PR katu. PR rupa PR-nya pernah klar beking. Klar. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Bicara operasi patu, tolong jangan kwa cuma bilang 14 hari. Iya. Kalau boleh kase jangka waktu panjang, sama deng operasi knalpot brong. Cuma berapa hari. Depe klar operasi banya yang kaluar ulang yang knalpot brong. Bagimana, eh? Iya. Jadi konsep operasi bagus itu tiap hari. Kalau boleh le, malam-malam dari banya paniki knalpot brong malam-malam yang beking saki kapala. Makase, cuma usul, Om Burs. Terima kasih, Om Burs. Iya, betul, dia ada bilang ini. Betul. Makanya sama yang ta bilang tadi, coba kalau mo beking operasi sweeping, jang bilang-bilang. Iyo, jangan pe bilang, bukan apa, operasi itu terus-terus. Jangan cuma lantaran ada hari-hari tertentu, oh, operasi ini, oh, operasi itu. Kalau komang mo bikin terus-terus, komang masalahnya mungkin anggaran so katu. Itu le sto, musti mo disesuaikan deng anggaran. Kan sekarang lagi efisiensi dong bilang, toh? Ini ada dari Keti. Oh, selamat Keti. Pagi, Ba Ober. Selamat pagi. Om Utu deng Om Alo, bagus skali. Nah. Ada angkat tentang operasi patu. Oh, iyo. Torang juga sebagai masyarakat, apalagi kasiang peitua kan salalu di jalang. Nah, iyo, ya, betul. Cuma peitua pe motor, dia pe surat-surat lengkap. Mar? Cuma ada mo kase masukan. Apa, eh? Kepada petugas-petugas, oknum-oknum petugas yang melaksanakan operasi patu. Oke, apa? Sebenarnya kalau dapa sweeping, kase, kalau dorang bilang, "Oh, ini mo sidang, sidang di sini," jangan sidang di tampa. Kalau sidang di tampa, so ada permainan. Oh, jadi dang sidang di mana? Pengadilan? Pengadilan kata. Oh. Jadi jangan sidang di tampa. Kalau so sidang di tampa, so sama dengan main mata. Ada permainan. Oh, cuma bagitu. Kelereng yang bisa dipermainkan. Oh, bagitu. Terima kasih, Tante Keti. Iyo, makasih, Tante Keti. Kita kok nya pernah dapa sweeping, jadi kita nintau. Oh, karena belum dapa sweeping. Kalau Utu, biar Utu pe SIM ada tulis ini dang, ada apa? Ya, mar tetap katu kalau torang kadang-kadang juga kalau so melanggar, kadang-kadang so malu. Iyo, iyo, betul, datang rasa perasaan malu. Mar, biasanya kok kalau tu ja main mata bagitu, rupa Tante Keti bilang, itu sto dulu-dulu, sekarang so nyanda. Nyanda, so nyanda sto, iyo. Sekarang kase Tante Keti, yang memberi deng yang menerima, ah, dapa samua. Kena tunggakan. Eh, no. Kena tunggakan. Oh, kira ini rekening listrik. Tetap dapa samua. Tetap dapa. Ja, pura-pura juga ngana bakase kong ngana video ke sana, viral. Deng tau deng ngana le dapa. Iyo, itu no. Yang boleh. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Om Utu, Om Alo, salam sehat. Ya. Mo tambahkan, selain operasi patu, harus juga ada operasi senyap. Senyap. Supaya pengendara harus siap selalu. Ya. Terus juga harus ada patroli rutin masuk keluar lorong deng jalang-jalang utama untuk tindak tu tampa para pelanggar lalu lintas. Ya, betul. Kita juga mo komplain itu aparat yang cuma ja datang bafoto 5 menit. Iya. Semoga bisa sampe pa Kapolres pe talinga. Masa aparat cuma 5 menit baator, klar bafoto so nda ada. Supaya segala bentuk operasi lalu lintas lebih maksimal. Atau sto itu pelanggaran lalu lintas pandang enteng pa aparat. Terima kasih, Ba Ober. Jaya selalu di udara. Betul. Oke, makasih. Sama deng Om Utu pe pengalaman. Cuma da lia jo, so baku foto dong dua, orang kage so tabia. Yang penting katu mungkin atasan pikir, oh, sudah, oh, da kerja, aku ti dia mantap. Iya to, iya to. Oh, nilai bagus. Umpamanya lo ngana dinas perhubungan. Eh, so tabilang de tare. Umpamanya ngana di salah satu dinas yang ja ator-ator lalu lintas. Bagaimana lo? So aman. Aman, lancar. Lancar. Nintau kote so depe apa, so pi dudu makang pisang. Mar nyanda, itu oknum katu kang, iyo to. Itu dulu-dulu. Nyanda, beda deng sekarang. Selamat pagi dari Oga. Selamat, Oh, pagi. Pak Oga? Selamat pagi, Baober. Pagi, Om Utu deng Om Alo, bagus sekali. Torang juga memberikan apresiasi buat para, ini, petugas. Petugas-petugas PT GSP ya, petugas. Oh, petugas. Petugas, petugas operasi patu. Mar kasiang, jangan kok cuma operasi patu. Apa dang? Samua musti beking. Kong operasi patu jangan cuma satu-satu kali di jalang kong buat pelanggar-pelanggar lalu lintas. Operasi juga yang torang pe kampung. Torang pe kampung sering terjadi kekacauan. Ada anak-anak muda yang sering bakalai. Buka apa, tolong kwa, betul, betul, kase akang operasi setiap malam. Terima kasih dari Om Oga. Iyo, makasih. Mar sekarang kan dorang so ja bajalang-bajalang. Atau cuma lantaran dapa telepon kong dong bajalang, kang? Iyo, itu kok tu dorang ja bilang apa itu? Apa tu ja baputar-putar itu? Apa kote? Operasi tu motor dang. Motor, deng gerak cepat. Iyo, gerak cepat. Gerak cepat. Deng itu siskamling kok sebenarnya so boleh kase ulang. Rupa kalamaring kote. Iya. Kalamaring kita ada baca di salah satu artikel itu ada tawuran kata di Pasar Winenet. Iyo, di Bitung. 14 pelaku ditangkap. Ah, so itu cepat. Aduh, dapa tako. Baru kalamaring kita ada baca le, kasiang, kasiang baru abis baisi bensin dang. Iya. Dia di baisi bensin kata di Watudambo. Iya. Pas di muka gereja Advent kata. Pas dong pe lewat, itu oto yang dong nae akang kasiang, dong lempar deng batu. Aduh, lantaran? Aduh, nintau kiapa. Cuma suka-suka, akhirnya tu anak pe testa, eh. Aduh, benjol. Memang benjol. Kena kasiang, kang. Iyo, tumbus tu batu. Aduh, memang ni orang-orang, kong da dapa tu orang tu depe apa, pelaku pelemparan itu. Mo dapa bagimana le kalu bagitu? Malam dang ini lo. Malam. Aduh, so itu so musti hati-hati. Itu so musti, iyo. So tenga malam le. Tenga malam, padahal itu kan cuma iseng-iseng. Iseng-iseng berhadiah akhirnya. Kadang-kadang kan sok-sokan dorang ja bilang, iyo to. Dulu te dong ja, kalu rupa jalang motor dong ja ambor akang apa, oli. Oh, iyo, no. Baru dong ja lempar deng tu tolor so busu dang. No lempar di kaca kan jadi kabur tu kaca. Kabur kasiang tu kaca. Padahal kan apa depe guna kok tu babagitu? Ih, nintau le, iseng-iseng. Iseng-iseng berhadiah so dong itu. Ini ada dari Meici. Yo, pagi, Ci. Selamat pagi, Om Ober, Om Alo, deng Om Utu. Semoga semua sehat dan tetap semangat. Amin, makasih. Semoga torang semua diberkati untuk menjadi berkat. Yo. Salam dari Toraja, kata. Oh, Toraja, dari teman-teman di Toraja, tanah Toraja. Terima kasih. Terima kasih. Semoga ada sehat-sehat. Semoga jo torang kata pe perjalanan tiba dengan selamat di Manado. Terima kasih. Oh, lagi di jalang dang. Iyo, lagi dalam perjalanan. Iyo, selamat pagi, Baober. Ini operasi patu cuma for masyarakat jelata. Kalau boleh mo kase saran kwa. Apa? Lebe bagus operasi patu ini dimulai dari dalam internal untuk memberi contoh kepada masyarakat. Misalnya, kalau di anggota kepolisian yang bawa kendaraan ndak lengkap, mo dapat tilang. Jadi jangan cuma mo sidak tu skolah. Coba le sidak tu kendaraan di parkiran kantor polisi. Bagitu jo, semoga saran boleh mo diterima. Oh iyo, boleh juga itu. Deng bukan cuma di kantor-kantor polisi, deng di kantor-kantor ka perlu. Iyo, sidak. Semua. Sidak. Toh? Iya, ini ada dari Chandra. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Mo kase masukan kwa. Operasi patu itu jangan cuma di jalang. Deng di terminal-terminal. Betul. Coba apa supaya semua bisa, apa ini? Bisa apa? Bisa kita berjalan dengan baik. Oh. Deng tu di, baru da beking tu di tampa pejalan kaki orang. So banyak sekali tu oto, motor-motor ja parkir. Itu sidak samua. Nah, kan itu tampa bajalang orang, bukan tampa bajalang motor. Nah, terima kasih. Itu, betul, betul. Pokoknya kalau kedapatan, langsung angka tu motor atau kase kempes. Iyo, betul. Sama deng di salah satu hotel itu di apa, bukan, di Boulevard. Di mana? Di Boulevard, di salah satu hotel. Aduh, lo, lain kali di situ, so kempes ampa-ampa tu ban. Lantaran di situ kan nimbole parkir. Oh, salah sandiri, nimbole kwa parkir, ngoni taru situ. Jang ngoni mongolo. Iyo. Selamat pagi Om Utu, Om Alo. Pagi. Bicara anak di bawah umur bawa motor, itu so cerita lama. Buktinya, sekarang so semakin melunjak anak-anak yang bawa motor di bawah umur. Ya. Tadi pagi kita cuma ada pi warung. Aduh, baku dapa deng anak-anak rombongan bawa motor. Ya. Dorang samua masih SMP. Amper dorang sontong pa nyaku. Iya. Kalau bagini, sapa yang mo tanggung jawab? Betul. Itu jo ne, semoga polisi le lebih ekstra dengan hal ini. Thanks ne, so baca. Yo. Rita di Kawangkoan. Oka tu, eh. Terima kasih. Bae le. Ada dari Christopher S. Oh, Christopher. Pagi, oke. Om Utu deng Om Alo. Torang skarang sementara ada badengar radio di rumah saki. Oh, katu, eh. Rumah saki mana dang? Iya to? Napa dapa lia tu jalang so lebe macet? Lantaran tu anak-anak so skola ulang, kang. Oh. Semangat nih petugas yang sementara ada basweping, sementara ada baoperasi patu, ja taru kira akang ka sana kok tu knalpot ribut ne. Napa le tu pusat kota kata so rame deng anak-anak skola. Tu mikro-mikro so lebe banya. Aduh. Pe banya skali ini anak-anak SMA, SMK bawa motor. Pacal tiga di. Oh, do, do, do. Deng knalpot le so brong. Aduh. Salam dari Christopher S. Oke, Christopher, makasih. Oh, berarti kalau bilang di rumah saki, kalau dia boleh dapa lia jalang, itu rumah saki mana kote itu di pompa bensin di Sario itu? ODS. Oh, EDSK. Kan tinggi itu. Tinggi, iyo. Dia dapa lia tu kota Manado. Kota le itu. Mar, so nyanda ada depe ODSK. Oh. So ciris tu lantaran ada baangin atau ada dorang so cabus tu. Oh, atau mungkin mo cat ulang. Utu le nyanda dapa, Utu mo satu kali Utu mo pigi dang di situ, kong mo batanya-tanya. Oh. Tu masyarakat, jangan tanya pa petugas. Tu angin talalu kancang berarti. Kalau mo tanya pa petugas, tasala dorang nimau mo bilang. Iyo, itu dong. Tanya pa tu masyarakat di sekitar situ. Iyo. Eh, ngoni da lia ada ka mana ini? Kage dong so jual besi tuas tu. Angin puyuh berarti. Iyo, sto. Iyo, selamat pagi, Baober, Om Alo deng Om Utu. Yo. Maaf di luar topik, ne. Tadi ada dapa singgung soal kabel, tolong. Iya. Bagi pemerintah terkait, kalo kase izin tare kabel, ada depe juknis deng SOP. Soalnya kabel-kabel yang taure di jalang, iya, bukang kabel PLN, tapi TV kabel. Oh, TV kabel. TV kabel punya yang so amburadul di jalan. Jadi pihak terkait tinjau ulang kong kase peringatan, kalo nda, torang yang mo kase putus. Maaf, salam dari Maxi Taas. Oh, oke, betul sekali. Oh, bukang TV kabel, dang. Banya deng tu wifi, wifi. Oh, wifi, wifi. Aduh. Kabel wifi. Iyo, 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 betul, betul. Tu wifi dari mana, sto perusahaan apa, sudah so baku binti di situ. Aduh, so baku maling buku, dang. Eh, so maling buku. So itu. Coba beking pa ta pe muka rumah, ta beking apa, jemuran baju itu. Itu. Dari T2 Family. Oh. Pagi Om Utu deng Om Alo, salam sehat. Yo. Salam patu ne. Yo. Torang mendukung operasi patu. Terutama untuk memberantas tu knalpot-knalpot tarabe dang. Ah. Deng untuk kepolisian, semoga lebih humanis dan profesional. Mantap. Alias nyanda pilih-pilih kasih. Betul. Jangan lantaran pejabat, anggota keluarga, kenalan, kong dong kase biar, lolos. Nyanda kase tilang. Ya, no. Masukan jo ne dari T2 Family. Bage rata. Bage rata. Jang pilih-pilih. Sama deng dong bilang, kalo sama deng mo mamaras tu rumpu so tinggi. Iyo to. Selamat pagi, Baober, Om Utu, Om Alo. Pagi. Salam sehat. Sebagai masyarakat harus mendukung apa yang dilakukan oleh aparat, apalagi operasi patuh dan lain-lain, agar masyarakat merasa aman dan nyaman. Sidak apabila melanggar aturan lalu lintas. Thank you, Olvi Langowan. Oke, makasih, Bu Olvi di Langowan. Ini ada dari Om Berce. Om Berce. Selamat pagi. Berce mana? Pande ini. Om Utu deng Om Alo. Yo. Aduh, operasi patuh, kang. Ah, kiapa? Kita cuma tahu kok operasi itu ada operasi plastik untuk merubah wajah menjadi lebih cantik. Mo bilang kwa, kita ini kan pe tampa tinggal dekat Unima. Ah, Universitas Negeri Manado dang, Om Utu. Oh, iyo. Oh, jalang bagus di sana. Mo bilang operasi patuh, banyak skali ni mahasiswa-mahasiswa pe motor brong. Nya ja pake helm. Nyanda pake knalpot, nyanda pake plat nomor, nyanda ada SIM. Bagimana kalo tu, apa, kalo tu polisi-polisi pi operasi patuh tu di sana? Oh, supaya katu torang juga yang masyarakat di sekitar situ aman. Aman. Nyanda terganggu deng dorang pe knalpot. Terima kasih ne. Mantap, makasih. Dan masyarakat sekitar Unima, Universitas Negeri Manado. Kira sementara saki gigi kong dong lewat. Gigi le, aduh, langsung saki tu kapala. Ada anak kacili le, kasiang. No. Pagi, Baober, Om Utu, Om Alo. Operasi patuh beking orang lebe mendekatkan diri pa Tuhan. Iya. Banyak yang langsung jago berdoa, minta pa Tuhan supaya ndak dapa sweeping. Ja sweeping le kwa tu anggota-anggota polisi rese and pangmabo. Iya. Banya dorang. Kita pernah dapa dola anggota polisi Minahasa bobou seho. Kita ba manyao, dia pangge bakalae, bahaya dorang itu. Itu jo dulu, Om Gode. Oh, iyo. Om Gode so lei ba otot. Aduh, kasiang. Ada dari Herdelin Bawotong. Oh, pagi, Ba Ober. Yo. Om yang ganteng-ganteng, Utu deng Alo. Bicara tentang topik, Pak Polisi, tangka itu knalpot yang brong, yang bawa motor bagitu. Sangat mengganggu skali, no. Apa dang? Deng anak-anak sekolah bagonceng tiga. Dorang nyanda ja pake helm. Lebe bahaya to. No. Selain kase masukan-masukan yang bagus, itu juga membahayakan dorang pe keselamatan. Iyo. Terima kasih. Iyo, makase. Dari Phil Ponto Honis. Yo. Selamat pagi Om, Ba Ober, Om Utu yang ganteng sama Om Alo juga. Ya. Makase, informasinya bacarita tentang operasi patu, tetap itu motor tiap hari lewat, beking saki talinga lewat di lorong knalpot racing. Makasih, hadir dari Tamara. Ya. Oke. Makasih Tamara. Iyo, orang Tamara. Ada dari Bombe Vlog. Oh, apa ini? Salah apa ini? Maaf nih kalau Utu tersalah baca. Apa itu? Bombi Vlog. Apa tuh? Ya, ja tulis kok bae-bae, kasiang. Memang ja singkat, no. Om Utu kok nintau, ya, Om Utu memang nintau sama sekali dia begini. Selamat pagi, Om Utu deng Om Alo. Pagi, pagi. Untuk operasi anak sekolah bawa motor, langsung jo diciduk di sekolah masing-masing. Ah, itu no tu maksud. Pe banya tu motor da parkir. No, apa dang? Pasti murid punya, bukang depe guru. Iyolah. Kase pembinaan. Kalau boleh langsung tilang. Deng, ada kok mau sentil sadiki. Apa, eh? Da dengar-dengar dang untuk beras murah, bukang karena HUT Manado tadi, Om Utu. Itu karena memang itu jatah masyarakat. Kalau hadiah HUT, kalau hadiah ulang tahun, pasti gratis, to. Aduh, torang masyarakat, kalau ada tis depe terakhir suka skali. Oh, sapa yang nimau? Terima kasih. Oh, bagitu. Oh, iyo, katu murah kwa. Inda, ini memang ada pembagian apa, pembagian bantuan beras, katu apa tu, SPHP ka apa itu beras itu? SPHP. Ini ada dari Lisa Tampi. Selamat pagi, Ba Ober. Salam sehat. Ada mo bilang kwa, tu pengendara musti patuh. Betul. Ada kwa tu laeng, nda ja pake tu rambu-rambu lalu lintas. Terima kasih. Dong mungkin rambu gondrong tu. Dari Seska Minut. Yo. Selamat pagi, cuaca cerah, Dirgahayu, Kota Manado 402 tahun kemarin hari. Selamat dan sukses. Terima kasih, Seska. Terima kasih, Seska. Ada nama Yunona Yulita Rompas. Oh, Yulita, oke. Selamat pagi. Tondano kiniar. Aman. Depe cuaca somu-somu. Mantap. Mantap komang ini topik no. De untuk pengendara mobil atau motor, mari jo torang patuhi itu aturan. Jangan cuma lantaran ada operasi patuh. Iya, terima kasih. Ini yang terakhir, eh. Iyo. Selamat pagi, Ba Ober. Utu, Michael, operasi patuh kalau boleh knalpot brong memang beking saki kapala. Iya. Kalau boleh, mo dapa tangka, gargaji, kong se bale bage panta leher. Oh, kasiang, jangan kasiang bagitu. Dari Albert Minawer, terus, jangan bagitu. Jangan. Suruh bergaji, gergaji jo. Iyo, kalau so bagitu, kong semua kriminal itu. Kong kasiang, bukang apa, suruh dia, dorang gergaji, kong suruh ganti. Dong gergaji sandiri. Nah, napa ini ada terakhir sekali. Terakhir, oke. Boy Boboy, selamat pagi, Ba Ober. Yo. Alo deng Utu, deng semua pendengar. Operasi patuh memang mantap. Bagus lei, hari Minggu pengucapan Minahasa, ada operasi patuh. Iyo to? Betul, betul. Supaya nyanda banyak orang mabo. No. Musti patuh. Tomohon hadir, cuaca dapa lia cerah. Oke. Oke, nah. Oke, dang. Kalau begitu, kita semua permisi jo dulu. Torang semua permisi. Jang taru kira kalau ada salah-salah kata. Betul, yang pasti katu nyanda, torang nyanda sengaja. Ah, sadia bae-bae tu dokumen surat-surat kendaraan bermotor, ne? Surat-surat kendaraan. Jang sampe dapa tilang, bilang komang torang le pe salah le. Iyo, bagitu jo, ne? Yo, terima kasih. Pagi, dah.